Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьетӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь, сагъ я лезги халкь. Ассаламу алейкум, играми тир стхаярни вахар. Халкьдин кимел проектдин куьмекдалди гьазурнавай нубатдин гунугдив эгечӀзава чун. Чи вилик Къурбандин сувар акъвазнава. Малум тирвал, алай вахтунда гзаф кьадар стхаярни вахар гьаждални фенва. Къенин гунугда чун и месэлайриз ва диндин са жерге ва маса месэлайриз талукьарнавай крарикай рахада. Чи гунугдин мугьманни диндин алим Ямин Мегьамедов я. Яб це килиг чи передачадиз. Эгер квез передача хуш ятӀа, чи каналдик экечӀ. Куь фикирарни къейдер видеодин кӀаник баянра кхьихь. Амрагьан хва Ямин Мегьамедов Ахцегь райондин Луткунрин хуьре 1972 лагьай йисуз дидедиз хьана. Гьеле гъвечӀи аял яз ам диндай чирвилер къачуз эгечӀна. Сифтегьан чирвилерни ада вичин чӀехи буба Гьашум бубадивай къачуна. А вахтара кардик квай гьукумди диндин месэлайрал къадагъа эцигнавай. Ихьтин шартӀара ачухдиз диндал амалдай, чирвилер къачудай мумкинвал авачир. Ямин Мегьамедова сад-кьве кас квачиз, амайбурукай виридакай чинеба чӀехи бубадивай исламдин асулар, дуьз къайдада Къуръан кӀелун чирна. Хуьруьн мектеб вири вадара аваз куьтягьайдалай кьулухъ Ямин Мегьамедова 7 йисуз Махачкъалада авай Дагъустандин имам аш-Шафиидин тӀварцӀихъ галай исламдин университетда кӀелна. Инаг вири вадара аваз акьалтӀарайдалай кьулухъ чи ватанэгьли Медина шегьерда исламдин международный университетдик экечӀна. Ямин Мегьамедов и университет вири вадара аваз акьалтӀарнавай сад лагьай дагъустанви я. Диндин рекьяй дерин чирвилер къачурдалай кьулухъ Ямин Мегьамедова Дагъустандин меркезда са жуьмя мискӀиндин имамдин везифаяр тамамарна. Гуьгъуьнлай Махачкъалада авай Дагъустандин имам аш-Шафиидин тӀварцӀихъ галай исламдин университетда кӀвалахна. Ямин Мегьамедова тарихда сифте яз пак Къуръандин аятрин манаяр араб чӀалай лезги чӀалаз элкъуьрна, кьилдин ктаб яз чапдай акъудна. Са кьадар вахт арадай фейила, диндин алимдин къелемдикай Пайгъамбардин, къуй Аллагьдин патай салават ва саламар хьурай вичиз, уьмуьрдикай кхьенвай ктабни хкатна. Адалай кьулухъ алимди мад са шумуд ктаб кхьенва. Исятдани ада нубатдин ктабрин винел кӀвалахзава. Кьилди къачуртӀа, Къуръандин тафсир лезги чӀалаз элкъуьрунал машгъул я. Диндин алим Ямин Мегьамедова жемиятдин уьмуьрдани иштиракзава. Ада Махачкъалада кьве мискӀин эцигунин кардик вичин лайихлу пай кутунва. Республикадин меркезда авай имам аш-Шафиидин мискӀиндин патав Алкьвадар Гьасанан тӀварцӀихъ галай медениятдинни марифатдин макан арадал гъунин кьиле акъвазнавай ксарикайни сад гьам я. Къейд ийин хьи, 2018 лагьай йисалай Ямин гьажи Мегьамедова Лезги газетда диндин рубрика кьиле тухузва. Гьар са нумрадиз алимди исламдиз талукь макъалаяр гьазурзава. Лагьана кӀанда, и макъалайрин бинедаллаз гьар йисуз газет кӀелзавайбурун арада ислам диндай кьилдин конкурс кьиле тухузва. И кардикни Ямин Мегьамедован лайихлу пай ква. Гъавурда авай алим, муъмин кас хьиз, Ямин Мегьамедов чешнелу хизандин кьилни я. Адан хизанда кьуд велед, пуд рушни са хва чӀехи хьанва. Диндин, хайи чӀалан, тарихдин къадир авай бубади веледризни гьахьтин тербия ганва. Алай вахтунда алим Махачкъала шегьерда яшамиш жезва, диндин крарал машгъул я. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я. Радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котелар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Ямин муаллим, малум тирвал, исятда гьижрадин календарда алукьнавайди зулгьижжа варз я. Ахпа и варз вични къадагъа алай кьуд варцак акатзава. Чаз куьне и вацран кьетӀенвилерикай ва вучиз гьа вацраз гьахьтин чӀехи дережаяр ганватӀа, гьадакай ихтилатнайтӀа кӀанзава. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Куьне гайи суал еке мана авай суал я, адан жаваб ихьтинди я. Зулгьижжа, адан дережа чӀехи я, вучиз лагьайтӀа сад лагьайди, гьа вацра ава дин исламдин дестек гьаж авун, кьиле тухун. Кьвед лагьайди, гьа зулгьижжа вацран сифте 10 йикъан ам дережа, ам йисара авай, йиса къене авай муькуь вири йикъарилай дережа гзаф я. Зулгьижжа, гьадан мана я, араб чӀалай къачун вахтунда, гьаждин сагьиб варз, яни виче гьаж кьиле тухузвай варз. Гьам куьне лагьайвал, ам акатзава гьарам, къадагъа алай варцарик, вучиз лагьайтӀа чаз чизвайвал кьуд варз ава, пуд варз галаз-галаз къвезва: зулкъаъда, зулгьижжа, мугьаррам, 11, 12 ва сад лагьай варз, ахпа кьилди ирид лагьай варз ражаб. Вучиз и кьеденди гьи варцар хьана лагьайтӀа, абур вири алакъалу я гьаждихъ галазни умрадихъ галаз. И виликдай дин ислам къведалди ара-арада абуру чпин дявеяр абур вири акъвазарзавай тир гьаж мукьув жедай вахтунда. И зулкъаъда варз са варз виликамаз, ахпа кьвед лагьай гьа зулгьижжа варз вич гьа гьаж авун патахъай, пуд лагьайдини инсанар хъфин патахъай и мугьаррам варз. Има гьаждихъ галаз алакъалу авай я, ахпа гьа ражаб варз къачун вахтунда ам йисан юкь жезва, а йисан юкьва инсанар гзафбур физвай тир Кябедал умра ийиз, гьа вахтунда дявеяр вири акъвазарна рехъ ачух патахъай кӀвалахар тир ам инсанра. Гьавиляй и ада вучиз лугьузва къадагъа алай варз, вучиз лагьайтӀа авай гунагьар, къадагъаяр, ам йисан къенени чаз гьарам кӀвалах я ам, но гьи варцара чӀурур гьам къадагъаяр, муькуь абур вири, гьада ам Аллагьдин вилик заланвал, гьадан гунагьар мадни артух жезва. Гьа къадагъаярин ам дережа мадни артух я. Гьавиляй са патахъай и вацра авур хъсан крарикай абур гзаф абур ава, сувабар ава. Муькуь патахъай гьа вацра авур гунагьар, ам гунагьрикай гьадан абурни дережа мадни залан жезва, ам гунагьар гзаф жезва. Исятда гьаждал физвай вахт я, хейлинбуру фин авунва, давам жезва и кӀвалах. Ахпа и кардихъ галаз алакъалу яз ихьтин гьаждиз талукьна са кьвед-пуд суал гуз кӀанзава. Якъин, гьаж авун им мусурмандин хиве авай ферз я. Амма бязи вахтара ихьтин дуьшуьшар жезва, пулдин такьатар авачир, дарда авай, игьтияж авай хизанар жезва, гьа кар себеб яз абурувай гьаждал физ жезвач. Гьахьтин ксариз диндин рекьяй гьихьтин себебар, гьихьтин шартӀар къалурна? Эхь, куьне дуьз къейднава, исятда гзаф инсанар, дуьньяда авай мусурманар вири кӀватӀ жезва Меккада гьаж авун патахъай, чи Дагъустандайни фенва, чи лезги халкьдин векиларни гзафбур фенва. Амай сад-кьведни гьабурни йикъара къе-пака хъфена, ам агакьда, иншаллагь. Гьаж авун лагьайвал диндин, чи дин исламдин вад лагьай дестек я. Гьаж авун еке дережа авай шей я, гьам неинки чи пайгъамбарди ваъ, вилик квай пайгъамбаррини авунвай кӀвалах я. Ибрагьим пайгъамбарди Аллагьдин эмирдалди вичин хва Исмаил пайгъамбардихъ галаз Кябе эцигурдалай кьулухъ, ахпа Аллагь Таалади эмир гана, азан це лагьана я Ибрагьим гьаждиз. Ахпа гьа азан гайидалай кьулухъ гьа Ибрагьим пайгъамбардилай гуьгъуьна авай кьван пайгъамбарар вири гьаж атана, гьаж авунвайди чпин ама дуьз къайдада. Гьана сад йис къалурнава, 70 пайгъамбар атанва, фенва. Муькуь чи пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чаз чизва, гьаж вич Аллагь Таалади чи умметдиз ферз авунвайди я кӀуьд лагьай йисуз гьижрадин. Ахпа и 10 лагьай йисуз сифте гьаж чи пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ракъурна Абу Бакр халифа гьам я чӀехиди яз, гьазурна патахъ вири ама, 11 лагьай йисуз чи пайгъамбарди авунвайди я, ама кьилди гьаж гьам я, прощальный гьаж лугьуз, и са гьаж авунвайди. Гьадалай гуьгъуьна Мединада гьаждин вахтунда чаз чизва, игьрамар лацу пекер алукӀдай чкаяр авайди, кьуд патахъни Кябедин. Мединада фидай инсанриз гьана ава Зул-Хулайфа лугьудай микъат. Чи пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم асгьабрихъ галаз и гьаждин ам авуна, игьрам алукӀна Меккадиз экъечӀай вахтунда, са дагъдин тепедик акьар вахтунда лагьана чи пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьадисдин мана я, лагьана, заз лагьана аквазва лагьана, Аллагьди заз къалурнавай хьиз аквазва лагьана, ама Муса пайгъамбар яру деведаллаз Кябедал гьаждиз физваз. Аллагь Таалади къалурнава гьакӀа. Яни гьи гьадисдани къалурзава Муса пайгъамбарни Меккадиз фенвайди гьаж ийиз. Гила адалай гуьгъуьна, пайгъамбардилай гуьгъуьна асгьабар, табиинар, чӀехи имамар, лап хъсан диндар ксар, амма гьабурун рехъ я. Чазни Аллагь Таалади кьисмет авунвайбуруз ам еке бахт я, амма фин тавунвайбуруз Аллагьди чи кьисмет авурай, гьаждиз фин алахъна кӀанда вири, гьар сад. Чаз чизва Къуръанда лагьанва гьаждин патахъай, гьаж авун ферз я гьар мусурман инсан уьмуьрдин къене садра, низ мумкинвал аватӀа. Мумкинвал хьун акатзава кьве, ама са шумуд шей. Сад лагьайди акатзава такьат хьун, беден сагъвал хьун. Кьвед лагьайди малдин такьат хьун, фидай пул, ама рекьин харжияр. Пуд лагьайди дишегьлидиз хьана кӀанда магьрам, иеси я опекун, покровитель хьана кӀанда. Ахпа адалай гъейрини инсанди чаз чизва вичин патал ийидай ава, абур вичин шартӀар ава, жуван кьейи диде-бубадин патал ийидай вичин шартӀар ава. Гила куьне гайи суал патахъай, и мумкинвал авачиз абур инсанри вуч лагьай вахтунда, сад лагьайди инсанди, гьелбетда, Аллагьдиз дуьа авун кӀанда, Аллагьди рехъ ачухун патахъай Кябедиз, ама Кябедал гьаждиз фин. Кьвед лагьайди алахъна кӀанда вичин вижевал гьа пул кӀватӀиз. Мисал яз, такьатар авай касди сразу, ама гьа гана са гьа ният авуна гьа йисуз физва. А авачирбуру са йис, кьве йис, пуд йис, вад йис, кӀватӀализ, кӀватӀализ, гьа чӀехи сумма хьайи вахтунда, рекьин ама гьакъи хьайи вахтунда, ахпа фидайвал. Заз и гзаф йисара за гьаждиз фена, заз абур чи лезги халкьдин абурни векиларни акуна гзафбуру. Мисал яз, са халуди вичин патай вуч ама, гьаждиз фин патахъай ада вичин кӀвале авай кьве кални амна гана, вилик пенсиярни къачуна, кӀватӀална авуна, пуд лагьай йисуз муьжуьдал гьаждиз агакьнавай. Инсандин рикӀе ният хьайи вахтунда Аллагь, ама гьаждиз фин патахъай Аллагьди рехъ ачухдайди я. А бурж кьадай ихтияр авазвани, муаллим, гьаждиз фидай вахтунда? Буржун патахъай ихьтин ама, гзаф инсанар дуьз гъавурда твач, бурж кьуна фидай ихтияр авач лугьузва, муькуьбур акӀ туш. Бурж кьуна финвал важиблувал авач. Ну, инсандиз чиз хьайитӀа, мисал яз, мама, бурж кьуна фена гьаж авуна хтана, хтана, ама, гахбуд лагьана, ихтияр авайди я. Ихтияр авайди я, или мисал, инсанди са пай пул кӀватӀал авунва, муькуь пай агакьнавач ам кӀватӀал хъийиз, физ кӀанзава инсанар вичин хуьн, кьекьлияр, хуьруьнвияр, абурухъ галаз, мисал яз. Ада амайди бурж къачуна садавай гьам физ жезва хтана гахгудайвал. Даже фидалди бурж галаз фейитӀа инсанди, мисал яз, жеда кхьена, ам, веси кхьена тур жеда, вучиз са кӀвалах хьайитӀа, мисал яз, абуру варисри гахгун патахъай. Гьавиляй ни бурж къачуна фейитӀа, гьаж дуьз къвезва. Ну, адал ахьтин, ам алач ма, да, ферз, ам, кар авач адал ахьтин кӀвалах къачуна фин. Ихьтин са месэла ава, гзаф стхайрин хабар кьазвай кар я, куьне кар лугьун вуна, жуван регьметдиз фенвай диде-бубадин паталай веледди гьаж авун. Ну, им диндай чаз чизва, ихтияр ава. А кӀанвай диде-буба капӀ тийизвайбур яз хьайитӀа, гьа хциз или рушаз ихтияр авазвани диде-бубадин паталай ийидай? Чна, чаз чизва, и диндин кӀвалахар, гьаж хьун, сив хуьн, ам капӀ авун, вири кӀвалах, садакьа гун, гьам вири талукь я анжах мусурманриз. Эгер кьенвай диде-буба мусурман яз кьенватӀа, Аллагь сад я, Пайгъамбар гьахъ я калима шагьадат лугьуз кӀанзаватӀа, абур жезва, амма мусурманрин арада, гьавиляй абур патал нянин жезва, садакьани гуз жеда, мукафат жеда. Эгер инсан, кьенвай инсан, динсуз инсан я, вич атеист я, муькуь, амма лагьана хьтин кас кьенватӀа, ахьтинбур квез вич къвезвач. Ями муаллим, вилик Къурбанд сувар ква, ахпа гьа Къурбанд сувариз талукь язни ихьтин са жерге суалар гуз кӀанзава. Бязи ксариз, исиллагь, мисал яз, хабар авач, зал гьахьтинбур гьалтнава Къурбанд сувариз, Аллагь паталди гьайван тукӀун кӀанзавайди. Ахпа и кардихъ галаз алакъалу яз, сифте нубатда, къурбанд тукӀвадай ният авунвай мусурманди гьихьтин шартӀарал амалнаватӀа чириз кӀанзава. Ахпа гьа тукӀвазвай гьайван вич гьа гьихьтин хьана кӀанзаватӀа, малум тирвал, гьадазни бязи ихьтин ерияр ава лугьузва хасди. И къурбандин як гьи къайдада пайдатӀа, нин арада пайна кӀанзаватӀа? Сифте лугьуз кӀанзава, къурбанд тукӀун, къурбан гьайван бахшзава Аллагьдин рекье, гьам чӀехи ибадат я. Аллагь Таалади мисал яз къачунва, амма чаз чизва Къуръанда куьруь сура ава: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. И аятда лагьанва: فصل, капӀ ая жуван Реббидиз ва гьайван тукӀукь лугьузва, къурбанд ая. Аллагь Таала капӀунихъ галаз гьа дережа эцигнава, гьайван тукӀун къурбанд авун я. Ахьтин делилар гзаф ава, и чӀехи ибадатрикай са ибадат я Аллагьдиз гьайван, амма, къурбанд авун. Гьада тукӀур гьайванди гьар са, амма, саликай, чӀарцӀин, гьар са ивидин, адан стӀалдикай инсандиз абур суваб ава. Гьавиляй чаз чизва, гьадан еке дережа авайвиляй, инсан алахъна кӀанда, гьар мусурман инсан алахъна кӀанда къурбандар тукӀуз, амма и кьетӀендиз, амма жедай ихтияр ава гьар, амма и Аллагьдин рекье гьайванар тукӀуз, инсан къене гьар йикъаз авуртӀа жеда, нихъ мумкинар аватӀа. И Къурбанд сувар юкъуз гьадис лагьанва, и чаз чизва, и Арафа юкъуз ам я, и Зулгьижжа вацран кӀуьд лагьай югъ. Гьадан пакад югъ Арафадай инсанар, яни гьажияр хквезва няниз Муздалифадиз, Муздалифада йиф авуна пакад юкъуз хквезва Минадиз. Къванер гьалчи чкадиз, гьайван тукӀвай чкадиз. Гьи Арафадин пакад югъ, гьам я Къурбанд сувар югъ. Ам гьадис лагьанва, Къурбанд сувар юкъуз виридалайни ихьтин Аллагь Тааладиз хуш кӀвалах, Аллагь Тааладиз чавай гуьзлемишзавай кӀвалах, дережа авай кӀвалах лагьанва гьайван тукӀун, къурбанд авун. Чна и жемятди Къурбанд сувар лагьана суварар кьиле тухузва, ну, гзафбуру гьа, амма къурбанд тукӀвазвач. Аллагь Таала чаз эмир гайи кӀвалах, Аллагь Таала чав гуьзетзавай, амма суваб гуз авай кӀвалах чна ийизвач. Гьавиляй им лагьай чӀал я, ни кьван акатда хьи ният авунвачтӀа, ни амма ният авуна, амма тукӀуна кӀанда гьайван. Къурбанд тукӀуна вичин, амма гьайвандихъ вичин шартӀар ава, чаз чизва, мисал яз, им ятӀа, гьа, тукӀвадай гьайван сагъ гьайван хьана кӀанда, пуд шей, амма пуд жуьре гьайванар тукӀвадай ихтияр ава, чаз ихтияр ава девеяр, калер, хперни муцӀегьер. Чна виридалай хъсанбур хьи хпер тукӀун, гьа хпер, амма хпер, гьерер тукӀун, абурулай, ада, имам Шафии мазгьабда, ада хьана кӀанда, амма сагъ гьайван, ахпа ада хьана кӀанда йисалай артух. Йисалай артух, йис хьана, артух хьанвай амма гьайван, ам тукӀвадайвал. А муькуь абур, гьайванриз, калерибуруз кьве йисалай артух, деведибурузни вад йисалай артухбур тукӀун, амма шартӀар ава. Гьавиляй гьайван, амма къурбан гьайван тукӀур вахтунда, амма пай лагьай вахтунда, амма кьетӀендикай къалурнавай къайда авач, и кьадар пайна, и це лагьанва. Алимри къалурзава, амма тукӀур гьайван пуд чкадал пай авуна, як са адак аваз тежеда, са пудай са пай жуваз тежеда, жуван кӀвализ. Пудай са пай вав жеда, мисал яз, амма тӀуьн авуна садакьа яз гун, а муькуь пуд лагьай пайни, гьа, як амма пайна къуьнуь къуншийриз, кесибриз, муьгьтеж ксариз пайдайвал. Ва жеда инсанди кьве чкадал пайна са пай, мисал яз, туна хизан чӀехи вахтунда хизанди туна са пай пай жеда. Ана ихьтин лагьайвал, строгий доляр къалурнавач, и пуд чкадал пайна гьикӀ авун, хъсан яз къалурна алимри. Куьне къейд авуна гьайван сагъди хьана кӀанда. Мисал яз, и Махачкъалада ипподромдин майданда жезва ман гьайванар тукӀвадай. Шаз зун фи вахтунда за акуна бязи маса гузвай гьайванрин ярж яз япар атӀанвайбур жезва. Гьахьтин амма къурбандиз ам ийидай ихтияр авазва тукӀвадай? Сад лагьайди, гьа ипподромдални, муькуь шегьеррин вини кьилени, амма чкайра абуру гьа гъизвай гьайванар, гьа гъиле кьунвай ксар, жавабдар ксар, абуру виликамаз килигзавайди, абуруз лугьузвайди есерриз, гьихьтин шартӀар авай гьайванар гъана кӀанзаватӀа, абур гуьзчивилик квайди я. Кьвед лагьайди, яржар патахъ хабар кьун вахтунда ихтияр ава, куьлуь хьтин абур хьтин яржар аватӀа, мисал, япан, Адан са кьве гатӀан аватӀа, или гьакӀ падна аватӀа, я куьлуь шейэр абур ихтияр ава. Ахьтин, эгер япан са пай атӀанватӀа, дуьз къвезвач, мисал яз, карч хьанватӀа, буьркьуь ятӀа, или кьецӀи ятӀа, ахьтин, яхун ятӀа, дуьз къвезвач. А са гьайвандиз тӀимил са гьайван япан кьве гатӀанватӀа, муькуь патахъай ам гьаж дуьз къвезва, амма къурбанддиз дуьз къвезва. Ахпа ихьтин са суални ава, Ямин муаллим, бязи стхайриз, иллаки и шегьердин чкада къурбанддин гьайван тукӀурла, як гьикӀ пайдатӀа, гьиниз пайдатӀа чир жезвач ман, бязибуру тухузва мискӀинриз гузва, мискӀиндин векилри пайдава. Чаз малум тирвал, имам аш-Шафиидин тӀварунихъ галай мискӀиндин ихьтин мергьеметлувилин серенжемар тухузва гьар йисуз. Яни мискӀиндин векилри къурбанддин садакьадин як кьабулна, ахпа игьтияж авай хизанрин арада пайзава. ЦӀи гьа мискӀинда гьахьтин мярекат кьиле фидани, фидачни чириз кӀанзава. Дуьз къейдна, шегьерда авай инсанар, икӀ гьалтзава хьи, са бязибуру, абуру крар жезва, тукӀур як гьина, ам гьайван тукӀуна гьиниз гудатӀа патахъай, месэла, харж жезва. Виликан суалдин патахъай за квез са хъен са кар алава хьи, хъсан кӀвалах я, сунна кӀвалах я, суваб кӀвалах гьисабзава, низ гьайван тукӀваз кӀанзаватӀа, къурбанд ийиз кӀанзаватӀа, гьада гьа Зулгьижжадин сад лагьай йикъалай башламишна, аватӀа гьа Арафадин пакад йикъа, сувар йикъан, амма къурбанд тукӀвадалди, ада вичин кикер, чӀарар, и бедендилай хам атӀун, тавун гьа кӀвалахар. ШартӀ я ман. ШартӀ я, ам лагьай чӀал туш, эгер инсанди рикӀел хьана, амма чӀарар, кикер атӀана, ва я инсанди фикир авачир, мисал яз, ам къурбанд тукӀвада, пуд йикъа, вад йикъа алатайла, ахпа ният авуна, мисал яз, за тукӀвада лагьана. И муькуь йикъар чӀарар тӀуз хьайитӀани, атӀанватӀани, а кар килиг тавуна, къурбанд тукӀуна кӀанзава, къурбанд дуьз къвезва. Вучиз лагьайтӀа, ну, амма хьи, и шартӀар кьилиз тухвай касдиз суваб гьам гзаф я. Гьавиляй низ ам аватӀа, ам гьайван, мисал яз, и хизандин кьил итимди, вичин жибиндай пул ам гана, ам вичелай ва и хизандин са касдилай, и хизандилай тукӀваз хьайитӀа, гьа ни амзаватӀа, гьа кас ам гьада вичи, ам ни, вичин чӀарар абуру виликамаз, инсанар Зулгьижжа вилик ам жедалди, виликамаз гьазурвилер акуна, вичин чӀарар, кикер атӀана гьазурвилер акуна, ахпа и 10 йикъан къене амна кӀанда, гьа сувар йикъаз, къурбан сувар йикъаз, куьне мискӀинда фена сувар капӀ авурна, хтана уже инсанди гьайван тукӀунвалди, уже ихтияр ава, гьа къадагъаяр уже хкаж жезва, алатзава. Ахпа и куьне лагьай суал патахъай и шегьерда авай инсанриз. Гьелбет, гьар инсан, муькуь инсанди са гьайван тукӀун, муькуь гьайван, кьвед-пуд ама тукӀун, мумкинвилер авай инсан, такьат ама авай инсанри. Гьа, амма лагьайвал, як инсанди сифтени-сифте вичин хизандиз са пай тазва, ама вичин тӀуьнникай хъсан я. Кьвед лагьайди, ада вичин къуни-къуншийриз, мукьва-кьилийриз, хуьруьнвияр, гьи шегьерда авай чида вужар аватӀа, гьабуруз агакьарна хъсан я, кесибар, муькуьбуруз. Пуд лагьайди, эгер вичел ихьтин ксар чин тийиз хьана, ам хьайи вахтунда, лагьайвал, ина авай ихьтин абур, и мискӀин, муькуь абур, а кӀвалахар ам тешкилзава. И сара чна авуртӀа я, мад алаз кӀанда фикир авазва гьа чи, амма лагьайвал, имам ШафиӀидин тӀварцӀихъ галай мискӀиндани, гьанал гъил инсанри вичи пай алукӀна амукьун як гъиз жеда гьанал, ана халдиникар ала, гьабур вири пакетра тун гьазур авуна, ахпа гьабурун ихьтин, гьа посёлокда, муькуь чкайра авай, ихьтин игьтияжвиле авай инсанриз, абуруз пайзавайди ама. Гьа патахъайни нихъ вичин суалар аватӀа, гьанал атана, як гваз амуртӀани, там чаз чизва къурбанд ийидай ихтияр ава кьуд йикъан къене. Сувар йикъазни ихтияр ава, гьада гуьгъуьна пуд йикъазни. И анал гьавиляй къе сувар йикъаз агакьарай кас пакад йикъаз фена тукӀун жеда, ам жеда. Амма як гьанал гъана, ам да генани маса як гвачиз, амма гьайван тукӀун тавуна инсандиз генани гьанал атана, кесиб инсанар ава, гьанал атана къачуз жеда. Низ ада лагьайтӀа, квез садакьа яз къурбан яхъ кӀандай вахтунда, вирида гузвайди я. Эгер, например, чаз чин ксар авачиз хьайитӀа, амма аваз хьайитӀа, например, квез чиз хьайитӀа, къуншидал са кесиб кас ала, са кесиб хизан ала, итимар ала, муькуьбур, атана гьана къачуна, Аллагьди рекье кӀараш, гьа кас агакьарун хъсан я. Гьавиляй ама им Аллагьдиз хушвал ва разивал кӀвалах я. Гьадис лагьанва жуьре, квекай виридалай, ада мана гьадис ихьтинди я, квекай виридалай хъсан ксар лагьанва, я лагьанва Аллагьдин вилик, инсанриз виридалайни менфятлу ксар. Ну, инсанриз менфят гудай вахтунда, кесибуруз, муькуьбуруз хийир, куьмек гудай вахтунда, Аллагь Таалади хуш авай кӀвалах я, Аллагь сувабар кхьизва а кардани. МискӀиндикай ихтилат аватайла, гзафбуруз чизва хьи, газет-журналдани, телевиденидани са шумудра передачаяр къалурнава. Имам аш-ШафиӀидин тӀварцӀихъ галай мискӀин чи лезги жемятдин векилри кьил кутуна эцигнавайди я. Ахпа ингье алай йисуз Рамазандин вацра таравихрал са шумуд сефер зун фена мискӀиндиз, инсанрив ацӀана, мискӀинда гьакӀ тиз гьатта гьаятрални абуру халичаяр рикӀяна гьанрал капӀар ийизва. Ахпа ана мискӀиндин са пай ремонтдин кӀвалахар давамна кӀанзава чаз акурвал карда. Ахпа гьа ремонтдин кӀвалахрин патахъай хабар кьаз кӀанзава, гьабур мус акьалтӀардайвал я, гьикӀ акьалтӀарзава, куьмекар гузвай стхаяр авани, авачни, гьадакай куьрелди ихтилатна кӀанзава. Эхь, куьне къейд авурвал, чи лезги халкьдин векилри гъиле кьунвай кӀамаз са 10 йис вилик гъиле кьуна башламишна миски эцигиз, миски вич эцигна, чна са шумуд йис вилик гьа мискӀиндин са пай ахъайна кардик кутуна, кпӀар атӀарзава, муькуь пай ара, и кӀвалахар эцигуни, амма стройкадин кӀвалахар давамарзава. Исятда чна лагьайвал чи фикир я, чи Рамазан вацра инсанар ацӀана чка амукьдай вахтунда, алатай къведай Рамазан вацралди, гьа, сад лагьай этаж, ама, мертеба, ама, михьиз ахъаюн, инсан вирида чка жедайвал. Ахпа мискӀиндик, ама, куьмекар гудай ксар патахъай ава, ама, куьмек гудай ксар ава, гьабуру гузвай куьмекрал, такьатралди чна яваш-яваш кӀвалахар кьиле тухузва. Амма хьи, чаз гьелбетда герек я куьмекар мадни гун, артухни куьмекар гун, вуч лагьайтӀа кӀвалах гзаф алама. Чна дуьз лагьайтӀа мискӀиндин ама гьа кӀвалах куьтягьун патахъай исятда чна вири кӀвалахар акъвазарна, гьа мискӀин куьтягьун патахъай хьтин чи виликдин ам ният, къаст, мурад квач, чна эцигна чи авунвай меслят ам я хьи, гьа акъвазар тавуна яваш-яваш кӀвалах давамарун. ЦӀийи са кьвед-пуд кар гъиле кьуна гьам давамарун. Ахпа гьада гуьгъуьниз муькуь абур. Гьавиляй чна гъиле кьунвай кӀвалахар исятда мисал яз ийизвай ракӀарар кутазва, муькуь абурзава, подоконникар, балясар эцигзава, ахпа къавуз амда, и потолокдин ама просто мисал амда, ахпа минарет ава, ахпа муькуь абур, и облицовочный кирпичар ам цокун кӀанзава. Къвалав гвай абур чна гьаятар абур туькӀуьрна кӀанзава. Чна исятда гьавиляй чна са патахъай гьа кӀвалах ийизва, гьа гузвай садакьайрай, муькуь патахъай чна стхайри вирида лугьузва, мисал яз, передачани. Ам ишлемишна мумкинвал ала жемят лугьуз кӀанзава, низ гудай, садакьа гудай, мискӀинда куьмек гудай ният аваз хьана хьайитӀа, ша, буюр, мискӀиндал, имамдивай рахуха, куьн килига, жез хьайитӀа куьмекар гун, Аллагьди рехъ кӀвалах авун чаз умуд я, чаз чи тамарзукар я чаз. Гьакъикъатдани зазни куь гафар ам ийиз кӀанзава, тестикьариз кӀанзава. Гила и гада лезги халкьдин векилри эцигнавай мискӀин лагьайла, им лагьай гаф туш хьи, амай миллетрин векилриз къадагъа авуна, мисал яз, гьа таравигьрин вахтунда аниз вири миллетрин векилар къвезва. Анжах и кардихъ ахьтин ам ава, и чи стхайри гъиле кьуна эцигунихъ ихьтин хийир ава лагьайла, хайи кьейид хьайила, никягь затӀ ийидай вахтунда, гъиле-гъилди ихьтин чизвай абур яз, мисал яз, гьа мискӀиндиз зенг авуна, алакъадиз экъечӀна, гьа кӀвалахар кьиле тухуз жеда. Адалай къеце чи жемятдин ихьтин мярекатар тешкилиз жеда. МискӀиндин къвалав, мисал яз, Алкьвадар Гьасанован тӀварцӀихъ галай центрдин дараматни жервал я. Гаф кватай чкадал мад са суал хабар кьаз кӀанзава, муаллим. Къе дишегьлийрин, лезги дишегьлийрин советдин заседание хьанва Алкьвадар Гьасанован тӀварунихъ галай центрда. Ахпа абуру мискӀин акур вахтунда абурукай сада суал гузва, бязи мискӀинра шегьерда дишегьлияр паталди кьилдин вход, яни кьилдин рак, ам ийидай, гьа кардин чара авунва, амма авачирди. КӀевера гьахьзава мусурман вахар. И мискӀинда гьа кардиз фикир ганвани, ганвачни, гьа кӀвалахдикай жузазва. Ина гьикӀ, дишегьлийриз кьилдин ам жедани? ЧӀехи мискӀинра, жуьмя мискӀинар ава, мискӀинар кьве жуьре ава, гъвечӀи кам куьчедин мискӀинар, квартальный мискӀинар ава, жуьмя мискӀинар. Вири жуьмя мискӀинра жезвайди чкаяр, итимриз чкаяр кьилди, итим, ам дишегьлийриз чкаяр кьилди. И чи мискӀинда ня чкаяр, чам планра, проектра авайди я. Исятда мисал яз чна и Рамазан вацра, амади вахтунда, таравигьрин вахтунда дишегьлийриз ам кьилди входар абур гьахьди чкаяр, ам ин чкаяр авунвайди я. А мискӀин куьтягь хьайила кьулухъ кьилди гьа дишегьлийри кьетӀен кьилди авунвай чкаяр, муькуь хьтин, кьилершан чкаяр вири ам авайди я. Гьелбетда, кӀарчан галачиз дуьз къвезвач. Амма фикирда авазва, амма авайди я са бязи гъвечӀи мискӀинра хьтин, квартальный мискӀинра хьтин, молельный комнатра хьтин, амма кьилди чкаяр авач, ам чӀехи мискӀинра хьун лазим я, чи фикирда кӀвалах ава, иншаллагь, идай. Мумкинвиликай менфят къачуна зазни чи тамашачийрихъ элкъвена лугьуз кӀанзава, имам аш-Шафиидин тӀварцӀихъ галай мискӀиндин имам язва чи стха Жейгьун Агьмедов, гьадахъ галаз алакъадиз экъечӀайтӀани жеда, ахпа Лезги газетдин редакциядиз атана чахъ ава гьабурун делилар, малуматар, телефонрин нумраяр, яни куьмек гуз кӀанзавай хьтин, садакьадин пай гуз кӀанзавай мусурман стхаяр аваз хьайитӀа, вахар аваз хьайитӀа, чахъ галаз алакъадиз экъечӀна и кардик пай кутаз жеда, гьахьтин ибурун садакьаярни Аллагьди кьабулрай. Ахпа, муаллим, гатун вахтунда гзаф мискӀинра аялриз, яни акьалтзавай несилрин векилриз диндин рекьяй, Къуръан кӀелиз ихьтин чирвилер гузва ман. И имам аш-Шафиидин тӀварцӀихъ галай мискӀинда гьахьтин тарсар кардик кутунва? Эхь, сифте лугьуз кӀанзава, чин тийизвай стхайриз, вахариз, рикӀел аламай патахъай забуруз мумкин ван хьанвачир, вучиз чи мискӀин алай чка, им цӀийи трасса ама, Махачкъала — Каспийск трасса фидай вахтунда, ама Хушетский мост лугьуз, ама Хушетдихъ къекъведай муьгъ алай чкадин. Гьанал ала и министерство ама, хуьруьн майишатдин, сельского хозяйства здание. Гьадан кьулухъ гала ама, яни гьа муькъвела, Хушетский мостун муькъвела, гьа къвалав гва гьанал, Махачкъала — Каспийск арада ава. Фин, ама, фин тавунвай стхаяр, вахар атана килигуртӀа жеда гьаназ. Кьвед лагьайди, лагьайвал, мискӀинда, и чаз чизва вири ама, и шегьерра, хуьрера, и школайра ама, абур куьтягь хьайила кьулухъ, тарсар куьтягь хьайила кьулухъ, каникулар башламишай вахтунда, инсанри мискӀинра башламишзава аялриз ама, тарсар гун, Къуръан чи кӀанзава чирун, араб чӀалал чирун, муькуь абур диндин асулар ви абур, рушариз, гадайриз, виридаз. Гьа вири мискӀинра ийизвай жуьре, гьам чи мискӀинрани ийизва. Мисал яз, гьа чи ама имам лагьайвал, ама Жегун гьажи, ам исятда гьаждиз фенва, дестедин чӀехиди яз ам гьажда ава, Меккада ава исятда. Гьада чкадал адан куьмекчияр ала. Гьа исятда гьана башламишнавайди, исятда июньда кьулухъ тарсар башламишнава, гадайризни тарсар ава, рушаризни тарсар ава. Рушариз дишегьлийриз гузва, гадайриз итимриз гузва. Гьана вилик квай йисара тарсар къачур чилер авай инсанриз уже маса группа авуна абуруз давам, абур давамарзава. ЦӀийи йисара инсанриз абуруз, ама сам, сифте кьиляй башламишзава алифбадилай, ама, там фатрилай. Гьавиляй исятда низ кӀанзаватӀа, низ вичин хтулар, аялар, рушар, гадаяр ракъуриз кӀанзаватӀа, гьам Къуръан кӀелиз чир, араб чӀал чир, диндин асулар чир, эдебар исламдин, исламдин абур чирвилер къачуз, исламдикай. ТӀалабун я гьана мискӀиндал фена, гьанал исятда ала муаллимарни ала, гьанал и, ада имамдин куьмекчиярни ала, гьанал хабар кьур вахтунда квез абур къалурда, лугьуда, мус аватӀа, гьикӀ аватӀа, вуч тарсар аватӀа ам, квевай чпивайни ацукьна килиг жеда, гьикӀ ам аватӀа. Амма аялар гьакӀ куьчейра жедайвал, телефонар кьунар ийидалди, амма аялар гьа крар машгъул жедалди, Аллагьдин рекье гьа кӀвалах чирвилер къачун хъсан я, куь аялри гьана фена чирай вахтунда, диде-бубайризни кваз сувабар авай кӀвалах я ам. Мисал яз, гьади, ама кӀвалах рекьяй далилар гзаф ава, са квез лугьун, мисал яз, гьи гъвечӀи аялди ма Къуръан хурал чирна хьайитӀа, Аллагь Таалади гьа аялдин диде-бубадал къияматдин юкъуз лугьуда, ада и пачагьди амуш корона, гьам къиямат алукӀдалзава, и ахьтин чӀехи сувабар гузва адаз. Гьавиляй, амма аялар гьана ракъурун, аялар чпизни хийир я, вичин гележегда уьмуьрда адаз берекатлу хьтин дуьз рекье авай аял хьун патахъай. Диде-бубадиз вичин, гьа диде-бубадин кӀвализни виридаз хийир авай берекатлу кар я ам. А тарсар пулсуз тухузвайди я? Пулсуз я, Аллагьдин рекье садакьа яз амузвайди я. Са кепек ама пул гур герек авач, атана, чирвилер къачуна, хъфин, чирвилерал амал авун чир кӀанзавайди я. Яни шегьерда авай лезги стхадиз эгер вичин аял гъиз кӀан хьайитӀа, гьадавай гъана гьаник кутур жеди я? Бязи мискӀинриз за вучиз гаф кар хабар кьазвайди, бязи мискӀинри гьа чпин мискӀин авай райондин аялар кьабулзава. Гьахьтинбурни ава. Чна им мискӀинда авазва, низ кӀанзавайди кӀан Каспий шегьерда, кӀан Махачкъалада атана ам вахтунда, гьар са касдиз ама жедай куьмек гуда. Ямин муаллим, амай миллетрив гекъигайла и лезгийрин арада и диндин рекьяй образование къачузвай гадайрин, рушарин кьадар тӀимил я ман, и гада гьатта и кар себеб яз Кьиблепатан Дагъустанда гзаф хуьрера имамри кьитвални ава. Ахпа ихьтин амай миллетрив гекъигайла лезги халкьдин диндин алимрин кьадарни лугьудай кьван пара туш. Куь фикирдалди, и кар квехъ галаз алакъалу ятӀа, гьа кӀвалах чириз кӀанзава. Ахпани алай вахтунда гьахьтин лезги халкьдин векилрин арада квез чидай хьтин студентар авани, чпик умуд кутаз жедай, гележегда имамвилиз хкведай, я тахьайтӀа ихьтин диндин месэлайрай ктабар кхьиз жедай? Я, куьне дуьз къейднава, гьам гьайиф кар я чи халкьдиз, тӀимил инсанар ава, кӀелдавай ксар, алимар, ихьтин амалар, тилмизар, муькуьбур, طالب العلم лугьуда араб чӀалал, дин чирвилер къачузвайбур, муькуь халкьарин килигур вахтунда. Гьабурун кьилин себебрикай себеб я, чи халкь вич диндин рекьяй зайиф я, вири рекьерай. МискӀинар эцигун патахъай, медресаяр, алимар, абур вири, кӀелдай ксар ам патахъай. Гьам сифте кьиляй гьаватӀа, или вилик хьана, совет гьукумат авай вахтунда, абур диндин акси кӀвалахар вахтунда, са чи динда ваъ, вири динар абур амазвайбур, акси авайбур тир. Гьа вахтунда чи аназ вообще, чи Кьиблепатан халкьар абур, абуру адавай ктабар къахчуна, алимар чукурна, абуна ацукьарна, гьар кӀвалахар хьана, ам Зайиф хьана ам патахъай, михьи авуна ма адакай диндикай лагьайвал. Гила кар арадал вахтун патахъай, вахт кӀанда. Муькуь халкьар мисал яз, чпин абуру, алимру, муькуь дагълу хуьрера, муькуь ам патал фена, куьч хьана, турцийри, муькуь чкайра, киргизийри, абуру чпин ам хвена. А чибуру атай цӀийи ама хьтин абур кьабул хъувуна, диндиз абур зиян пара хьана. Гьавиляй гена Аллагь шукур, ам вахтунда, килигун вахтунда яваш-яваш дегиш, хъсанвиле дегиш жезва, мискӀинарни жезва, алимарни жезва, медресаярни жезва. Ну, муькуь халкьарилай чун гуьгъуьна авазва. Чи халкь сифте халкь я, сифте кьиляй чи, ам, Дербентдин чи лезги халкь чилерин дин агакьарун вахт, ам, атай вахтунда асгьабрин девирда сифте халкьарикай са халкь тир чи дин кьабулнавайбур. Амма гьабурун динни, ам, са зайиф хьанва, ну, чна лугьузва, Аллагьдивай тӀалабзава, чи халкьдиз иман кьисмет кьадар авун, диндал мягькемарун, чирвилер хьана, им саналди ам, Аллагьдиз хуш къведай амал авуна вилик фин. Ахпа исятда, ахпа, ам, эхиримжи йисара чи лезги халкьдикай жегьилар ава, кӀелиз фидайбур ава, исламский абуруз, университетриз, муькуь мадрасайриз, вот Египетриз, муькуь Турцийриз, гьар акуна Медина, Меккайриз физва, рушарни ава, гадаярни ава кӀелдайбур. Абурун кьадар авачтӀа жезва. Мисал яз, чун ам жегьил несиларни яваш-яваш хъсан кӀелнавайбур, ам арадал къвезва, ам агакьзава, абурун Аллагьди чаз гележегда куьмекчияр я. Инал Дагъустандани, ада Россиядани, Кавказда, ада Казандани, гьана авай исламский абурун вузрани чи лезги халкьдин векилри кӀелзава, рушари, гадайри. Абур ахтан чкадал гьа вахтунда хъсан абур жеда, ихьтин пешекарар, алим ксар. Вучиз лагьайтӀа вообще диндин рекьяй чирвилер къачуна еке абур ава, дережа ава чӀехи, еке сувабар ава. Са гьадис лагьанва: العلماء ورثة الأنبياء, алимар лагьанва, пайгъамбаррин варисар лагьанва. Алимри пайгъамбарривай и къизил, гимиш, девлетар амукьнавач ва ирсар къачунвач, абуру алимри пайгъамбарривай къачунвайди абур чирвилер я, Аллагьдин рекьяй, диндикай, Аллагьдикай чирвилер. И вагьй, Къуръан, са гьадисра къалурнавай чирвилер гьабур акъудна. Гьавиляй чирвилер хьун диндин рекьяй, гьадал амал авун, ахпа чирвилер масабур къведай несилриз агакьарун, ам еке кӀвалах я, пайгъамбаррин везифа жезва, ма абурун, Аллагьдин дин агакьарун. Гьавиляй чи абурни, чи жемятдин лугьуз кӀанзава, лезги халкьдин лугьуз кӀанзава, диде-бубадин лугьуз кӀанзава, куьне чпини чирвилер къачуз алахъна кӀанда. И жез хьайитӀа, чи абур, чи аялар, веледарни гьа рекьяй, диндин рекьяй чирвилер къачун патахъай рехъ гана кӀанда, куьмек гана кӀанда, чав жез куьмекарни чна гуда, рехъ къалурда. Мисал яз, чи хъсан, чи лезги халкьдик уже хьанва, гзаф абур хьанва, са кьадар гьафизар, Къуръан хурал чидай ксар хьанва, докторский, ама, шариатдин илимрин докторар хьанва, муькуь кандидатар авазва, чи стхаяр абур, гьабурни яваш-яваш майдандин вижди, иншаллагь, абур куьмек, ама, чияр жедайвал. Аллагьди чаз куьмек гурай а карда. Амин, я Аллагь. Гьакъикъатдани, вилик советрин девирдин гьакъикъатда, исятда куьне лагьайвал, диндин рекьяй тайин тир камар вилик фенва, кӀвалах яваш-яваш жедатӀани, йигин жезва, юзуна акатзава. Ахпа и чирвилерин месэладикай ихтилат кудайла, са суал мад хгуз кӀанзава, исятда мектебра акьалтӀарнавайбуру чпин уьмуьр гьи пешедихъ галаз алакъалуда, исятда хкязавайди ман, гьи университетдик квез, гьи гамида. И диндин чирвилерихъ галаз, санал муаллим, диндин рекьяй мад ихьтин виридалайни хъсан икӀда разивал ганвай пешеяр, школаяр, мектебра акьалтӀарнавай патал гьихьтин пешеяр акатзава абурук? И диндин чирвилер гъейри, гьадалай гъейри. Амма шариатди къалурнава, алимри лугьузва гафар я, эгер сад авайди и диндин рекьяй, ам чирвилер къачун, университетар кьун, медресаяр куьтягьун, чӀехи алимрин вилик ава, чирвилер къачун, сад ава има. Кьвед лагьанва, инсанди, инсаниятдин менфят авай чирвилер къачуна куь, гьам ният яз, Аллагьдин рекьяй мадад хьун яз, инсанрин куьмек гун патахъай, гьам къачур чирвилерни суваб ава. Мисал яз, къачун медицинский, яни медицина. Медицинский, ама врачвал, духтурвиляй кӀвалахун патахъай гьам чирвилер къачуна, инсанар лечить авун, сагъ, ама сагъарун, ама еке дережа авай кӀвалах я, къачу, я, гьа, чи тӀвар алай машгьур имам ШафиӀиди лагьанвайди я, الطب ثلث العلم. ТӀиб ятӀа лагьай чӀал я, ама медицина ма. Гьа медицина лугьузва, ам лугьузва, ама, гьа барабар лагьанва шариатдин илимрин пудай са пай яз. Вахъ медицинадин рекьяй чирвилер хьун, хъсан духтур ам хьайи вахтунда гьам лугьузва, ва жезва шариатдин чирвилерикай пудай са пай авай лагьай чӀал я ам. Гьавиляй гьахьтин любой инсаниятдиз хийир авай маса крар кам хьайитӀа, гьа пеше, гьа рекьяй чилер къачуна, амал авун кам, инсаният куьмек гун, гьам суваб авай кӀвалах я. Гъавурда кьунва. Ша чун гила куь яратмишунрикай рахан, малум тирвал куь къелемдикай са шумуд ктаб хкатнава, зи фикирдалди зун куь яратмишунрин рекьихъ галаз лап мукьувай таниш я. Зи фикирдалди, диндин рекье куьне тухузвай ктабрихъ галаз алакъалу кӀвалахда виридалай ихьтин кар алай, важиблу кӀвалах ам я. Къуръандин манаяр, аятрин манаяр лезги чӀалаз элкъуьрун. Ахпа чаз авай малуматралди мукьвара и ктабдиз муфтиятдин экспертрин дестедин разивилин къимет ганва. Ахпа идалай вилик маса миллетрин абурни акъатнава. Гьабуруз, заз малум тирвал, гъиле-гъилди амунва ам ихьтин чпин разивилин къимет. Ахпа лезги чӀалал гьазурнавай ам са тӀимил кьван энгел хьанва. Гьа кардин себеб вуч ятӀа чириз кӀанзава, ам гьабурун разивилин къимет къачун паталди авай, кьилиз акъудун кӀанзавай шартӀар авани, авачирни, гьа кардикай суьгьбетнайтӀа кӀанзава ман. Яратмишунрикай рахуз хьайитӀа, диндин рекьяй чирвилер къачуна кьулухъ, сад лагьайди гьа диндин рекьяй гьа чирвилерал амал авун кӀанзава, кьвед лагьайди гьа чирвилер агакьарна кӀанзава инсанрив, жемятдив. Чирвилер агакьар жезвач, ава тарсар гана, ама телевидениеда, муькуьда рахана, ам жеда, гьабурукай са рехъ я, ама гьа чирвилер ктабар таржума авуна, гьа жуьре агакьарун. Гьа кар ам чна фикирда аваз, Аллагьдин рекье суваб ам аваз, мисал яз, гьадисда лагьанвайди я, инсан Адама хва, ма Адама, чун вири Адама несилар я. Инсан кьейидалай кьулухъ лугьузва, адан крар вири акъваз жезва лагьанва, пуд кар квачиз. Яни пуд кар ава, кьейидалай кьулухъни инсандиз суваб къвезвай. Гьабурукай сад къалурнава, ама менфят къачуна чирвилер. Яни са алим касди, ада вичи мискӀинда тарсар гуз хьайитӀа, вообще, ама къачуна аялри тарсар къачуна, гьа аялри чпин аялри гуз гьакӀа. Несил, са несилдай муькуь несилдиз ама агакьарай вахтунда гьар аялдикай, гьар адакай, касдикай, гьа сифте чирай алимдиз суваб ава, къиямат халди. Гьавиляй и ктабар гьахьтин шей я, ктабар инсан кьейидалай кьулухъ амукьдай шей я, ама адакай къачуна кӀелна менфят къачун вахтунда, таржума авур касди, муькуь касдиз ама суваб авай кӀвалахар я. Аллагь Тааладиз гьамиша шукур гъизвайди я, Аллагь Таалади заз гьа рехъ къисмет авуна, мисал яз, гьа лезги чӀалалди ама Къуръандин баянар таржума авуниз. Лагьайвал, чна сифте кьиле ама Аллагь Таалади гьа Къуръанда ама къалурнава шумуд аятра, чна Къуръандал фикирун патахъай, ама ибрет къачун патахъай, чирвилер къачун патахъай, Къуръан вич агакьарун патахъай, гьадисар ава муькуь патахъай, гьа агакьарун патахъай чна Аллагьдин ама куьмекдалди и Къуръандан таржума авуна. Адак гуьгъуьна ахпа чна чи пайгъамбардин уьмуьрдикай ктаб ама авуна, инсанриз чир хьун патахъай, ама авай чка, хизанар, вири хьана, ада гьикӀ пайгъамбар атанатӀа, гада вичин уьмуьрдин эхирдалди, адакай куьрелди кхьенвай ктаб ава, да, кьвед лагьай ктаб. Ахпа чна лагьайвал гуьгъуьна и кьуд халифадикай, асгьабрикай кхьена ктаб, ахпа ама кьуд имамдикай, и чӀехи алимрикай кхьена. Чна ама гьар жуьре жемятдикай герек авай, ама мусурман хуьдай къене, дуьшуьшди инсандин уьмуьрдин гьар ана гьалар герек къвезвай дуьаяр авай ктаб гьам таржума авуна. Ахпа чна чӀехи гунагьрикай кхьенва, исламдин эдебрикай кхьенва, и Къуръан кӀелдай жуьре тажвиддин илимдикайни кхьенва. И суалдикай пата ама рахайтӀа, чна сифте я эхь, чна Къуръанди ама 10 йисан къене кӀвалахна, ама перевод авуна. Перевод авурла кьулухъ, и таржума авурла кьулухъ, чун фена дин идарадиз, гьабурун патав, абуру къимет гана, туькӀуьр кьуна, одобрение гун патахъай. Абуру сифте, абуру чалай вилик ганвай гьам, гьа одобрение чар, разивилин чар ганвай абуру, и авар чӀалал таржума авунвай абуруз. Чна ама ктабар гана лагьана абур вахтунда хьуй абуру килигда лагьана, ктабар тур лагьана амна. Са шумуд варз хьана абуру ийида лагьана, ну, жаваб ганач чаз. Са шумуд вахтунин кьулухъ чна и кӀвалах вилик хьиз, чна фена Москвадиз, и Урусатдин муфтиятдиз фена, гьабуруз лагьай вахтунда, абуруз лагьана чпихъ абур авач лагьана, лезги чӀалал специалистар чпи ракъур лагьана, и ама востоковедениеда авай лезги абуруз. Гьабуруз гана ракъурна, ахтармиш авуна, гьабур бинедалди, къарарда бинедалмишна, чаз и Урусатдин муфти Россиядин, короче, чар ганай. Чун ахпа хтана, Мад фена абурун патав кьвед лагьай сефер фена, 20 лагьай йисуз. Сифте сефер фена чун 18 лагьай йисуз, 2018 лагьай йисуз. Ахпа 20 лагьай йисуз фена чи рагьметлу мискӀиндин имам Тажудин муаллимдихъ галаз фена, мадни лагьана чна, я гадаяр, куьне ва ама вуч кӀанзаватӀа лагь куьне, гьинай туькӀуьр хъийидатӀа, вуч гъалатӀар аватӀа, муькуьбур патав чаз це. Мад хьуй эхь лагьана кӀанда, абуру мад са шумуд варз хьана жаваб ганач. Абуру гьар жуьре лугьуз хьана багьнаяр, муькуьбур, чпихъ лагьана экспертный совет гьам чпи агалкьуна авач лагьана, муькуьбур хьана, яргъал фена. Я эхь лагьана авунач, я ваъ лагьана кӀандач, кар авунач. Ахпа ина Аллагьдин куьмекдалди пуд лагьай сефер чна куьтягь попытка авуна чи мусурман стхаяр авуна, арада гьатна абуру чи арачивал авуна, рахана абуру разивал гана, дуьз лагьайтӀа чна гьа кардиз ибуру разивал гунин себебди ама, вучиз лагьайтӀа уже пуд издание акъатна, инсанри къачузва муфти ана, ама, Урусатдин муфтидин печать алаз, муькуь абурун печать алаз хьайи вахтунда, инсанри кьабул, ама, кьабулна кар фена вилик фейи вахтунда, гьа карни чал абуру таъсир авуна. Ахпа абуру яргъал финин са себебрик са себеб я, ама са тӀимил илимдихъ галаз, и шариат рекьяй чирвилерихъ галаз связанный кӀвалах я, мисал яз, Аллагь Тааладин тӀварарни сифетар авач, абур асма ва сифат. Гьабурун патахъай, и гьабур гьикӀ кьабул авун кӀанзаватӀа, муькуь абурун патахъай, и чи мусурман умметдин къене хьанва са гьар жуьре фикирар алимрин арада. И Дагъустанда авай мисал яз имам Ашари ама, гьам адан мазгьабда са жуьре къалурзава, мисал яз. Мекка, Мединада авай ама маса ама, ина авайбуру чпин ама, Дагъустанда авай имам Ашаридин ана мазгьабда бинедалди яз, короче, абуру чпин абур лагьана, ама шартӀар. А тӀвана чна за кхьенвайбур, гьа таржумади ам ктабар абур къалурна, ма Ибн Касир, муькуьбур вири гьана къачунвай тир. Ахпа арадал ама чна юкьвал атун патахъай, юкьван са меслят авун патахъай, абуру гьа авар чӀалаз авунвай таржумани гьакӀ авунвай тир. Гьи мисал яз ама Аллагь Тааладин сифетрикай рахадвай, ама аршдикай, муькуь ама Аллагь Тааладин мисал лугьузвай, и лик Аллагь, ама, ата, ама гъил, рука Аллагь тир, ама аятар авайбур, гьахьтинбурун ама таржума кхьин тавуна, гьабурун кхьенва транскрипция. Гьам гьахьтин чкаярикай юкьван меслят авуна, диндиз ама, ама я аман тидайвал, ма, шариатдин пара аман, ама нарушать тидайвал чна, Аллагьдин вилик жаваб гана кӀанзавайди пака. Ахпа гьим са меслят хьун патахъайни, инсанри дин, Къуръан агакьарун патахъайни, гьахьтин меслят авуна, ама алимрихъ галаз амна, абуру чпин разивал гана. Гила гьа лагьайвал чи таржумадал уже гьам одобрение, разивилди чар хьанва, Урусатдин муфтиятар хьанва, и чи Дагъустандин муфтиятар хьанва. Гъавурда кьуна мани. Куьне кӀвалахни къейд авуна, и тамашзавайбуруз чи передача чирдайвал, и пак Къуръан ктаб идалай къецяй инал ихтилат авур Мугьаммад пайгъамбардин, къуй Аллагьдин патай салават ва салам хьурай вичиз, сира, яни уьмуьрдин рехъ, и ктабар, ахпа инал алай муькуь вири ктабар, тӀварар кьур Ямин муаллимди, ибур вири Лезги газетдин редакциядай маса гузва, ашкъи къачуз кӀанзавайбурувай чи редакциядай атана къачуз жеда. Ахпа и куьне лагьайвал Къуръан лезги чӀалал акъатнава, гьам и виридалайни гзаф къачузва чи халкьдин векилри, гьатта къецепатан регионрайни заказар къвезва чна, абуруз почтадиз абуруз рекье твазвай душван жезва. Яни инсанри араб чӀал чизвач, Къуръанда вуч кхьенватӀа абуруз чириз кӀанзава, ихьтин аятриз ганвай баянрин куьмекдалди гьабуруз гьана квекай ихтилат физватӀа, гьихьтин шартӀар аватӀа, гьихьтин ихтилатар аватӀа якъин жезва. Им гьелбетда еке ихьтин тарифуниз лайихлу кар я, кьилиз акъуднавайди. Ахпа гьадалай къецяй, муаллим. Ва гаф за мад лугьун, и Къуръандин ктабрин патахъай, жемятдиз чир хьун патахъай, и диндин ктабар, Къуръандин, сирадин, муькуь абур, чна меслят авунва мискӀинриз, мадрасайриз, муькуь авачир ксариз, къатар авачир ксариз, садакьа яз гун, вакъф яз гун, гьавая пулсуз гузва чна. Гьи хуьре мискӀиндиз Къуръанар эцигиз кӀанзаватӀа, сирадин ктабар, муькуь ктабар, атана къачуз жеда редакциядилай, амма ана пулсуз дакӀан, Аллагьдин рекье садакьа яз. А муькуь абуруз, низ къачуз кӀанзаватӀа, такьат авай стхайриз, абуруз, вахариз, амма шегьерда къене авай, амма исламский магазинар авазва, редакциялар авазва, гьабур, ам, буюр, къачу, ишлемиш ая, менфят къачу, ам. Адалай къецяй Къуръан Меккадани чапнава. Квез гзафбуруз чир хьун лазим я, Мекка, амма чир, чин тийизвайбуруз рикӀел хьун исятда. Мединада ава и Къуръан, амма чапхана, чӀехи кьилин чапхана, гьана Къуръан Ам да печататьдай ам типография ава. Гьам эцигнавай тир, гьам Саудовской Аравиядин пачагьди эцигнавай тир вичин хсуси такьатрихъ. Гьана Къуръанар гьар йисуз шумуд миллион Къуръан печатмир ийиз, чапдай акъудиз, араб чӀалаз пайзавай тир абуруз, вири дуьньядин мусурманриз. Сад гьаждин фейи вирида бесплатно, ам гьавай пул гузвай подарок яз. Ахпа са шумуд йисун вилик абуру гьа чӀехи типографияда комплекс Къуръан аваз ма абуруз, Мединадавай. Гьабуру башламишнава Къуръандин ама манаяр таржума ийиз и дуьньядин чӀалариз. Абуру исятда Къуръан переводнава Мединадавай ам типографияди абуру 71 чӀалаз. Гьабуру ама чи лезги чӀалал ама таржумани квазва, чи инсанар гьаждиз фей вахтунда, ана авар чӀалални ава, урус чӀалални ава, муькуь чӀаларални авазва, урду, германский, немецкий, японский, муькуь китайский, вири чӀалар авазва, урус чӀалални ава. Гьавиляй исятда чи гьаждиз фенвай чи, ама, мисал яз, и Турция лезгияр, Азербайжан патал лезгияр, Киргизия ва патал лезгияр, чи Дагъустан фейи лезгийрини гьа аниз фена, комплекс Къуръан, ана гьажияр физвайди аниз, ама ихьтин экскурсия яз, ахпа абуру экъечӀдай вахтунда абуру са Къуръанарни гьавай гузва. Гьанани къачуз жеда, Мединадани, гьана фейибуру, чкадал инал къачуз жеда. И гаф са квез лугьун мадни, и ада диндин идарада ганвай са разивилин шартӀ гайила кьулухъ чна ам са вёрстка хъувуна, ахпа гьабуру печатал амани, и мукьвара чна Аллагь гайитӀа акъудда. Иншаллагь. Ахпа гьамани, гьабуру имамри къачуна мискӀиндиз акъудиз жеда. Ямин муаллим, алай вахтунда куьне гьихьтин ктабрин винел кӀвалахзава? Исятда зи гъиле шумуд кар авай тир. Мисал яз, чаз чизва, чи са бязи стхайриз малум тирвал, за сифте и Къуръандин таржума куьтягь хьайила кьулухъ, за ама инсанрин патай ихьтин абур хьана, ма гьарда хабар кьадайбур, муькуьбур, ихьтин отзывар, гьарда вичин, ама рикӀевай фикирар лагьана, гзаф инсанри лугьузвай, абур хьана и Къуръандин баянар артух ганайтӀа хъсан тир. Ибур кӀелай вахтунда са бязи чкаяр гъавурда гьатзавач ма абуру. Гьа Къуръан артухдаказ гъавурда гьатун патахъай, гьам патахъай ава тафсир, илму тафсир, наука тафсир лугьуда. А тафсир лагьай чӀал я Къуръан аятриз баянар гун кьилди чӀехи гегьеншдаказ. За чан къейд авунай, ама зи кар туш, вилик квайбурни маса чӀалариз перевод, таржума авур вахтунда гьабуру авунвайди я. Къуръандин таржума, манайрин таржума авурла кьулухъ са тафсир ама таржума авун. Ахпа за гъиле кьурда, шадал кьулухъ гъиле кьунвай тир ктаб, тафсир, Тафсирул Муяссар лугьуда араб чӀалал, регьят тафсир. Ам са десте алимри кӀватӀал хьана, ама регьятдаказ, яни кесиб халкь, ам жемят гъавурда гьатдайвал, ама авунва тафсир я, гьа ктаб за гъиле кьунва таржума ийизва лезги чӀалаз. Са пай кьван, са 15 жуз куьтягь хьанва, са пай кьван ама Аллагьди гайитӀа, ама са йис, са йисалай артух жеда, Аллагьди гайитӀа, ам куьтягьзава, гьам гъиле кьунва кар ама, ихьтин кӀвалахар алаз исятда. Гьам, гьа ктаб акъатайла кьулухъ, и Къуръандин ам галаз гьам кӀелайла кьулухъ, ама ачух жеда чирвилер, абур гзаф ама артух регьят жеда. Кьвед лагьайди чна лагьама, гзаф чна хабар ава, гъиле кьунвай кӀвалах авай тир, и Къиямат къан лишанар ктаб. Чаз чизва, чун даже гъвечӀи кӀвалах чи халкьдин гьар хуьрера, жемятда арада рахадай вахтунда инсанри гьар лугьуда Къиямат къан лишанар ихьтинбур я, муькуьбур я, гьарда вичиз гьа чидайвал лугьузва, амма хьи ихьтин илимдин ктабдай къачуна кӀелурла, Къуръандин аятрал, гьадисрал винеламишна къачунвайбур гзафбуруз хабар авачир. Гьавиляй гьа кар гьа рекьяйни инсанриз, жемятдиз чирвилер, дуьз чирвилер агакьарун патахъай чӀехи алимри кхьенвай ктабар ава Къиямат къан лишанрикай, чӀехи лишанар, абур гъвечӀи лишанар. Чна са ктаб къачуна, амма гзаф чӀаларни абурни таржума авунва. Гьа ктаб чна гъиле кьуна таржума, ам лезги чӀалал авунва, исятда редактировать куьтягь хьайила кьулухъ. Иншаллагь. Аллагьди гайитӀа, гьа ктабни акъатда, гьадакай чна хабар гуда. Гьадалай гъейри, мисал яз, чна герек вахтунда исятдани адакай инсанри герек вахтунда, инсанри гьаждиз фейи вахтунда абур хабарар кьазва, гьаждикай лезги чӀалал ктабар авани, муькуьбур авани. Ахьтин буклетар абурни яваш-яваш чна герек ама ийизва, мисал яз, гьаждин ама куьрелди, абур как, куьрелди, жуван гъиле сумкада жгмир твадайвал регьят хьун патахъ буклетар яз чна ктабарни кхьенва, гьа кӀвалахарни ийизва. Ахпа чаз, гьелбетда, чахъ абур ава, гъиле кьунвай кӀвалахар мад ава, ийиз кӀанзава, герек абур чарасуз кӀвалахар я. Муькуь халкьарихъ, мисал яз, диндин рекьяй ктабар ава вишералди. Чахъ авайди са кьуд-вад ктаб я, мисал яз. Гьавиляй ихьтин мад ктабар, чӀехи ктабар диндин рекьяй, например, Сагьигь Бухари, Сагьигь Муслим, муькуь Мингьажул Муслим лагьай ктабар. Гьа ктабар, и кӀвалахар гзаф ава, Аллагьди гайитӀа, шад, и чи студентарни кара абур, и чна карни кутада, Аллагьди гайитӀа, яваш-яваш ама ктабар Таржума кӀанда жемятдин кьиле кӀанда. КӀвалах гзаф ава, Аллагьди гайитӀа, чна жезмай кьван чна ийида. Иншаллагь, Аллагьди къуватар гурай и рекье. Адет яз, Ямин муаллим, чна передачадин эхирда атанвай мугьмандиз мумкинвал гузвайди я ватанэгьлийрихъ элкъвена лугьудай гаф-чӀал аватӀа, насигьатар, меслятар. Чна квезни гьахьтин мумкинвал гузва, чи передачадиз килигзавай стхайриз, вахариз гьихьтин меслятар, насигьатар гуз кӀанзаватӀа квез, ну, буюр. Гьуьрметлу жемят, за лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, Къуръанда лагьанва, чун Аллагь Таалади, чун инсанар Аллагь Таалади халкьнава вичиз ибадат авун патал. Къуръанда лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аллагь Таала лугьузва: за куьн халкьнава, куьн инсанарни жинар, анжах заз ибадат авун патал. Гила чун Аллагь Таалади халкьнава ибадат авун патал, за квез эвер гузва, квез рикӀел гъизва, гьа кӀвалах кьиле тухун патахъай. Аллагь Тааладиз ибадат авун, Аллагь Тааладикай кичӀе хьун. Аллагь Тааладикай кичӀевал вуч я? Аллагь Таала лагьай эмирар кьилиз акъудун, ада лагьай къадагъайрикай яргъаз хьун. Гьим я Аллагьдикай кичӀевал. Гьар инсандал ала вичин ама хсуси ада ферзер. Диндин рекьяй ава кьве жуьре ферз, ама обязательствояр. Сад ава фарзул айн, гьар инсандин, мисал яз, вад капӀ авун, сив хуьн, Кябедал фин, закат гун, мисал яз ама. Ава фарзул кифая. Кифая лагьай чӀал я вири жемятдин обязанность. Мисал яз, са хуьре са мусурман кас кьейила кьулухъ, гьам кас, кьейи кас, гьам чуьхвена, кафандик кутуна, жаназа капӀна кучудун, гьам гьа хуьре авай мусурманрин виридан ама я, везифа я. Эгер гьам са кьадар инсанри гьа кӀвалах кьилиз акъудна хьайитӀа, гьа хуьре авай, гьа шегьерда авай мусурманар, амай мусурманар гунагьдикай азад жезва. Эгер гьа кӀвалах садан тавуна хьайитӀа, гьа шегьерда авай мусурманар вири Аллагьдин вилик гунагьда ава. Гила чна ийидай кӀвалахар вуч я, чна исятда сад лагьайтӀа гьарда вичин хиве авай ферзер кьилиз акъудун герек я. Гьам герек, амма гьарда вичин ферзер кьилиз акъудайла кьулухъ, гьа кардикай менфят ава хуьруьн, амма вообще жемятдизни. Мисал яз, чи халкь аватӀа, мисал яз, 1 миллион кас. Миллион касдикай чӀехи пайбуру Аллагь Тааладин эмирар кьилиз акъудиз, диндикай, ада къадагъайрикай яргъаз жез хьана хьайитӀа, гьа халкьдиз Аллагь Таалади гузва берекатар, агалкьунар, къуватар гзаф жезва. Если са, амма тайин халкьди тӀимилдак, амма тӀимил инсанри ийиз хьана хьайитӀа Аллагь Тааладин диндин крар, чӀехи пайбуру гунагьар ийиз хьана хьайитӀа, гьа абуру гунагьрин пата, гунагьрай къведа жаза Аллагьдин патай, балаяр къведа, азабар къведа. Гьа абур акатзавай халкь вири. Гьавиляй чна гьарда жуван патал жаваб гана кӀанзавай. А жуван авур кардикай чи халкьдизни таъсир жезва. Хъсан кар авуна хьайитӀа, дидар хьана хьайитӀа, халкьдиз берекат, суваб артух, агалкьунар жезва. ЧӀуру кӀвалахар хьана хьайитӀа, халкьдиз ихьтин азиятар, чи абур четинвилер хьана, гьада себеб жезва. Заз кӀандай кӀвалах вуч я, чи гьар са, амма чун Аллагьдихъ элкъуьн, Аллагьдин диндихъ элкъуьн, Аллагьдин разивал къачуна чалишмиш хьун, гьам хьайи вахтунда чун и дуьньядани амма бахтлу жеда, эхиратдани женнет кьисмет жеда. Амма чирвилер къачуна кӀанда, диндин рекьяй амал авуна кӀанда. Чна Аллагь тӀалабзава чун диндал мягькемарна, иман рикӀе аваз и дуьньяда фидайвал, эхиратда женнет кьисмет жедайвал. Амин. Амин. Аллагь рази хьурай, Ямин муаллим, чаз передачадиз атана хьи, чахъ галаз ихтилатарда мумкинвал жагъурна, куь чан сагърай, Аллагь рази хьурай квелай. Гъиле кьунвай кӀвалахра Аллагьди вичи къуватар гурай. Гьакъикъатдани има еке кӀвалах я, са кьилди са кас паталди ваъ, вири чи халкь патал, чи жемят паталди, диндин рекьяй чирвилер къачунин карда гьакъикъатдани куьне тухузвай кӀвалахдикай еке менфят ава. Играми стхаярни вахар, къе чи передачадиз атанвай мугьман диндин алим Ямин Мегьамедов тир. Передачадин эхирда заз квехъ элкъвена лугьудай хьтин са ихтилатни ава. Малум тирвал, YouTube каналда чна эцигзавай передачайриз гьикьван гзаф инсанар килигиз хьайитӀа, гьакьван чи каналдиз авай мумкинвилерни артух жезва. И кар себеб яз за квевай, играми стхаяр, вахар, са кар тӀалабзава: эгер квез чи передачаяр хуш ятӀа, квез гьабуру ашкъи гузватӀа, лезет гузватӀа, куьне чи передачайрин ссылкаяр куь чир-хчирриз, мукьва-кьилийриз, ярар-дустариз, маса регионра авайбуруз ракъурайтӀани жеда, яни и передачадиз килигзавайбурун кьадар гзаф жедайвал. Мумкинвал аватӀа, чи каналдик квевай подписаться хьайитӀани жеда, гьам видеодин кӀаник квазва подписка ийизвай чкадал тӀубилисни ЭкечӀа. Яни чна има кьилди са касдин кӀвалах туш, проект туш, им чи вири халкьдин проект я. Гьикьван гзаф кьадар инсанар чи передачадиз килигиз хьайитӀа, гьакьван чун вири паталдини хийирлу я. Мисал яз, къенин передача къачуртӀа диндин месэлайриз талукьарнава. И передачадиз килигайла гзаф инсанриз гьаждин месэлайрикай хабар жезва. Къурбандин сувариз вуч авун кӀанзаватӀа, гьикӀ авун кӀанзаватӀа, гьайван гьикӀ тукӀвазватӀа, як низ пайзаватӀа чир жезва. Хейлин маса месэлайрикай и передачада еке малуматар ганва. И передача куьне куь чир-хчирриз, ярар-дустариз чукӀурайла, квезни и кардай суваб жезва. Квелай виридалай Аллагь рази хьурай, куь кӀвалера берекат, гьуьрмет, хатур хьурай, алукьзавай Къурбанд суварни квез кьилди жуван чи халкьдин кимел проектдин вири дестедин патай рикӀин сидкьидай мубаракзава, куьне гузвай садакьаяр, ийизвай къурбандар Аллагьди кьабулрай. Сагърай куьн.